Dito ka, dito ka. Kasi mapalapag yun lang. Okay. Go. Ayun, malaki! Ando pa! Malaki! Ang laki oh! Meron pa dito! Kunin mo yan! Meron pa! Dalawa! Ay, nakawala! Sayang, nakawala yun. Ito, laki lang yan! Laki oh! Grabe! Baba mo! Baba mo! Suwabi! Yan! Kunin mo! Sayang mo, Kung may taas! Yan! Tatlo sana yan eh! Tatlo yun! Tatlo yun eh! Allah! Hilahin mo yan. Nandiyan yan. Nandiyan pa. Nandiyan yan. Wala! Tatlo yun! Ayun! Isa! Ito! Yun. Pero yung isa, nakawala yung isa. Sana, ano? Nandiyan lahat sila eh. Sabi ko nga sa'yo, tatlo eh. Grabe. Grabe, grabe oh. Hindi mo labog na ba? Tingnan mo yan. Sa gilid na lang, Jeng. Gilid na lang. Sa sulok.